Capítulo 1. Cuando los sentimientos tuvieron voz. Dicen que fue una tarde sin tiempo, en un rincón, donde las palabras aún no existían, donde las palabras aún no sabían lo que eran. Allí nacieron los sentimientos, pequeñas chispas que no sabían si eran llama o sombra. Nadie les había enseñado a hablar, pero tenían dentro algo que quería gritar. La curiosidad fue la primera en intentar decir algo. Tartamudeó, como un niño aprendiendo a nombrar el mundo. ¿Y si existimos por algo más que sentir?, preguntó, con voz de brisa. La alegría estalló en una risa tan brillante que encendió los bordes del aire. Yo no necesito motivos. Con respirar basta. Y su risa contagió incluso a la tristeza, que sonrió sin querer. Pero la tristeza bajó la mirada. Tú ríes porque no has conocido el silencio después del eco, susurró. A veces, hasta las luces se cansan de brillar. La ira golpeó el suelo. Basta de palabras vacías. Si tenemos voz, que sirva para cambiarlo todo. Y así empezó el caos. Los sentimientos descubrieron que podían hablar, pero no sabían escuchar. Cada uno gritaba su verdad como si fuera la única. En medio del alboroto, algo los observaba en silencio, una chispa que aún no tenía nombre. Era el amor, pero nadie lo sabía. Miraba cómo los demás se enfrentaban, cómo la alegría se volvía miedo cuando la ira rugía, cómo la tristeza se refugiaba en la sombra de la duda. El amor comprendió algo que ninguno de ellos podía, que sin escuchar, ninguna voz tenía sentido. Y entonces decidió aprender el lenguaje más difícil de todos, el de los silencios. Esa noche, mientras todos dormían confundidos por su propio ruido, el amor se acercó a cada uno y le susurró al oído un pedacito de su corazón. Y en cuanto despertaran, ya no serían los mismos. Más aún, nadie sabía lo que eso significaba. Capítulo 2. Cuando el amor olvidó su nombre. El alma descubre que amar no siempre significa ser comprendido. Dicen que el amor nació de un destello que no sabía a dónde ir. Era la emoción más joven, la más curiosa y la más solitaria. Quería abrazarlo todo, pero no entendía los límites del alma. Cuando la ira rugía, el amor intentaba calmarla. Cuando la tristeza lloraba, el amor la cubría con ternura. Y, cuando la alegría reía demasiado, el amor la miraba con una mezcla de admiración y cansancio. Poco a poco, el amor comenzó a agotarse. Se extendía en todas direcciones, pero ya no sabía por qué lo hacía. Un día, mirando su reflejo en el río del tiempo, descubrió algo extraño. No recordaba su nombre. ¿Quién soy si no me reconocen?, preguntó. El eco no respondió, pero el silencio le devolvió una certeza. A veces, amar es tanto dar que uno se olvida de sí mismo. Entonces el amor decidió alejarse. Cruzó los valles del alma buscando sentido, sin saber que, en su ausencia, las demás emociones comenzaron a cambiar. La alegría reía sin motivo y se vaciaba pronto. La tristeza se volvió más pesada. La ira perdió rumbo. La esperanza, sin el amor, temblaba ante la oscuridad. El alma empezó a enfriarse. Era como un sol que seguía brillando, pero sin calor. Fue entonces cuando el amor comprendió su error. No debía perderse entre los demás, sino estar en el centro de todos. Porque sin él, cada emoción se vuelve huérfana. Volvió entonces, sin nombre ni forma, pero con algo nuevo, conciencia. Y mientras el alma dormía, el amor se sentó junto a ella y le susurró: No vine a que me entiendas. Vine a enseñarte a sentir. Y al amanecer, el alma despertó con una nueva certeza. Que todo lo que ama, de algún modo, también la construye. Capítulo 3.
la locura que quiso entenderlo todo. Cuando pensar demasiado, se volvió otra forma de perderse. La locura nació una noche en que el alma no pudo dormir. Entre el silencio y las dudas, comenzó a hacerse preguntas que nadie había hecho antes. ¿Por qué siento lo que siento?, decía. ¿Y si nada de esto existe?, susurraba al vacío. La alegría se burlaba de ella. Deja de pensar tanto, solo vive. La tristeza le respondía con un suspiro. A veces, entender es lo que más duele. Pero la locura no podía detenerse. Quería comprenderlo todo: el amor, el miedo, la tristeza, incluso el silencio. Pasaba los días observando a los demás sentimientos, buscando un orden que no encontraba. Hasta que un día, mirándose en el espejo del alma, vio algo que la hizo temblar. Su reflejo no tenía rostro, solo una mirada que cambiaba con cada emoción que observaba. Entonces comprendió algo terrible. Si entiendo todo, dejaré de ser yo. Y en ese instante, la locura enloqueció de verdad. Comenzó a reír y a llorar al mismo tiempo. Bailó con la tristeza, discutió con el miedo, abrazó a la ira y cantó con la alegría. El alma la miró con asombro. Por primera vez, todas las emociones se unieron alrededor de ella, sin saber si reír o llorar, si temer o celebrar. La locura los miró a todos y dijo: tal vez no vine a entender, sino a recordar que sentir también es una forma de pensar. Y desde entonces, cuando el alma se confunde, es la locura quien la ayuda a encontrar sentido entre el caos. Porque solo quien ha perdido el rumbo sabe cuán valioso es volver a casa. Capítulo 4. El día que la tristeza pintó el cielo. Cuando llorar fue la única forma de entender la belleza. La tristeza nació despacio, sin ruido. No llegó gritando, ni buscando atención. Solo apareció una mañana gris, cuando el alma sintió que el mundo pesaba más de lo normal. Se sentó a la orilla del tiempo, con las manos vacías, y miró cómo las demás emociones danzaban. La alegría reía, la ira rugía, el miedo se escondía, y ella simplemente observaba. Al principio, nadie la comprendía. Creían que su silencio era debilidad, que sus lágrimas eran una falla del alma. Pero la tristeza no vino a romper nada. Vino a mostrar que incluso lo roto tiene música. Una tarde, mientras el alma temblaba por dentro, ella tomó un pedazo de cielo y comenzó a pintarlo con sus lágrimas. Cada gota se convirtió en un color distinto: azul profundo, gris plateado, violeta suave. ¿Por qué haces eso?, le preguntó la duda. Porque el alma necesita ver su dolor para aprender a amarse. Y cuando terminó, el cielo era un cuadro inmenso, tan triste y tan hermoso, que el alma no pudo contener el llanto. Ese día, el alma comprendió algo que cambió todo: que llorar no era rendirse, sino limpiar los ojos del alma, para volver a ver con claridad. Desde entonces, cada vez que la lluvia cae, el alma recuerda a la tristeza y le agradece, porque fue ella quien enseñó que no todo lo que duele es enemigo. A veces, el dolor es solo amor que busca ser entendido. Capítulo 5. El día en que la ira aprendió a respirar. Cuando el fuego comprendió que también podía dar calor. La ira nació como un trueno en medio del pecho del alma. No pedía permiso, no avisaba. Solo ardía. Y donde pasaba, dejaba grietas, voces rotas y silencios llenos de culpa.
Al principio, todos la temían. Creían que solo sabía destruir. Pero la ira no era mala, solo estaba cansada de no ser escuchada. Durante siglos, caminó sin rumbo, encendida por pequeñas injusticias, por la mentira, por la traición, por la impotencia de ver al amor herido. Su fuego crecía, se volvía tempestad, hasta que un día, el alma ya no pudo más. Entonces, apareció el silencio. No dijo palabra, solo se sentó frente a ella. La ira, confundida, gritó, lanzó llamas. Pero el silencio no se movió. ¿Por qué no huyes?, preguntó la ira. Porque no temo a tu fuego. Solo quiero escucharte respirar. Por primera vez, la ira inhaló. Y al exhalar, su fuego ya no quemó, sino que iluminó. Descubrió que el calor también podía abrigar, que su fuerza podía proteger, que su rugido podía ser un escudo, no una herida. Ese día, el alma entendió que la ira era una guardiana. Una emoción que solo necesitaba dirección. Una llama que podía cocinar o consumir, según la sabiduría de quien la sintiera. Y desde entonces, cuando el alma siente el fuego subir, no lo apaga, respira con él, recordando que incluso el incendio puede volverse luz cuando el amor lo guía. Capítulo 6. El rumor del miedo. Cuando el valor aprendió a hablar bajito. El miedo nació en una esquina oscura del alma. No gritaba, no rugía, susurraba. Sus palabras eran viento helado que decía, no avances, no estás listo. El alma, temblorosa, lo escuchaba y se detenía. Cada paso que daba, el miedo se agrandaba, llenando los pasillos del pensamiento con sombras sin forma. Durante mucho tiempo, el alma creyó que el miedo era su enemigo, el guardián cruel que la mantenía prisionera de su propia inseguridad. Pero una noche, en medio del silencio, el valor despertó. No llevaba armadura, ni espada, solo una lámpara pequeña encendida por la esperanza. Se acercó al miedo y lo observó sin apartar la mirada. ¿Por qué me sigues?, preguntó el valor. Porque quiero protegerte, susurró el miedo. ¿Protegerme? Has hecho que el alma se esconda de la vida. Solo quería que no sufriera. El valor guardó silencio, y entonces entendió. El miedo no buscaba detener al alma. Solo necesitaba que alguien lo tomara de la mano. Y así lo hizo. Juntos caminaron. Y con cada paso, el miedo se hizo más pequeño, hasta volverse solo un rumor amable. Una voz que decía, cuidado, pero sigue. Desde ese día, el alma aprendió a no huir de su miedo, sino a escucharlo con ternura, porque comprendió que el valor no es ausencia de temor, sino la decisión de avanzar a pesar de él. Y en el susurro más leve de la noche, cuando todo parece incierto, el alma aún puede oír aquel rumor, que ya no asusta, sino guía. Mírate, estás viva, y eso basta. Capítulo 7. Las promesas de la esperanza. Cuando la luz decidió quedarse. Después del miedo, el alma se sintió vacía. Había aprendido a respirar en la oscuridad, pero aún no sabía cómo volver a brillar. Entonces apareció ella. No llegó con ruido ni resplandores, sino con un suspiro tibio, como el amanecer que no pregunta si puede entrar. Era la esperanza. Llevaba en sus manos hilos invisibles, y con ellos comenzó a tejer los pedazos rotos del alma. ¿Por qué haces eso?, preguntó el alma. Porque todo lo que se rompe,
puede ser más hermoso si se repara con fe. Y cada palabra suya era una promesa. Promesa de volver a intentar, de volver a amar, de volver a creer. La esperanza no negaba el dolor. Solo lo miraba con ternura y le decía, no eres eterno. Donde antes había miedo, creció un jardín. Donde antes hubo ira, brotó fuego que daba calor. Donde hubo tristeza, nació un cielo pintado con colores nuevos. El alma comprendió que la esperanza no era un refugio para esconderse, sino un faro que la invitaba a moverse hacia adelante, aunque el horizonte todavía temblara. Y mientras el viento susurraba nombres antiguos, la esperanza le dijo al alma, no te prometo que no dolerá, pero te prometo que siempre habrá un motivo para seguir. Esa noche, el alma no durmió, solo se quedó mirando el cielo, viendo cómo una a una las estrellas se encendían, como si el universo entero recordara junto a ella, que incluso la oscuridad, en el fondo, también tiene fe. Capítulo 8. El juicio final de las emociones. Cuando el alma recordó su nombre, el alma se hallaba en silencio. Había caminado por todos sus paisajes interiores. La tristeza la había hecho llorar. La ira la había encendido. El miedo la había detenido. Y la esperanza la había enseñado a mirar hacia arriba. Pero algo seguía faltando. Una voz antigua, casi olvidada. Una melodía que latía en su centro, esperando ser reconocida. Entonces, las emociones se reunieron. No para pelear ni para decidir quién tenía razón, sino para comprender por qué habían nacido. La tristeza habló primero. Yo enseñé al alma a soltar. La ira continuó. Yo la defendí cuando no sabía cómo hacerlo. El miedo dijo. Yo la cuidé del abismo. Y la esperanza susurró. Yo la levanté cuando ya no creía en sí misma. El silencio los envolvió. Y en medio de todos apareció el amor. No como un dios ni un juez, sino como un reflejo suave en el espejo del alma. Yo no vine a reemplazarlos, dijo. Vine a unirlos. Sin ustedes no podría existir. Porque, el amor que no ha conocido la tristeza, no comprende la compasión. El que no ha sentido miedo, no sabe cuidar. Y el que no ha ardido en ira justa, no sabe defender lo que ama. El alma lo escuchó, y en ese instante comprendió que todas las emociones eran una sola voz, una sola lección. Vivir es sentir, y sentir es amar. Entonces, el cielo interior se abrió, y las emociones regresaron a su lugar, no como sombras que gobiernan, sino como guardianes silenciosos del corazón. Y el alma, por fin completa, susurró, antes de que existieran las palabras. Ya existía el amor, solo que no lo recordábamos. Y así terminó el juicio, no con condena, sino con perdón. No con final, sino con principio. Porque desde aquel día, cada emoción que nace en el alma, lleva escondido su verdadero nombre. Amor. Regálame un like y suscríbete. Encontrarás más historias en este canal.